Sme poblahoslovili a pokropili svetenú vodou túto tabuľu. Most szentelt vízzel ezt az emléktáblát. Všetko nech bude na slavu Božiu a pre dobro nás všetkých. Mindez Isten dicsőségét szolgálja és a mi jólétünket. Keď dovolíte, aj pre nás, aj pre vás, aby ste prijali Božie blahoslovnie, Božie požehnanie. És engedjék meg, hogy úgy minket, mint önöket is megáldjon. A ukončíme túto modlitbu práve mnoholistiem alebo poďakovaním sa Pánu Bohu a budeme vyprosovať pre vás všetkých, ktorí sa vlastne zúčastnili ste tu v dobrej vôle, aj starostke Vyšného Komárnika, starostke z Kecskemetu, kde budeme vyprosovať od Boha požehnanie. És mindannyiuk számára ugyanúgy a két település polgármestere számára Isten kegyelmét kér. Fogadják Isten áldását. Благословен je Gospod na vás, to blahodáti človeku ľubiem, sedaní prísno i vo víka víkov. Podáš, Hospody, všetkým tu prítomným viernikám, dobrej voli, z Vršného Komárnika, z miesta Kecskemetu, starostky z Vršného Komárnika i starostky z Kecskemetu i všim viernikám i všim dobrom ľuďom, Hospody, daruj svoje blahoslovenie, pokoj dla duši, radosť dla našho života, štedrosť i blahodať na mnoha i blahaja lita. Žovite ľudie na blaho svita i všim Christianom mnohaja lita. Keď Sejpen, ďakujem, mert bude všetko na radosť Bohu a nám na spásu. Tehát mindez szolgáljon Isten dicsőségére és mi üdvözülésünkre. Köszönöm szépen. Mi ďakujeme.